Guten Tag, หลงศาลเจ้าหยาดฝนป้าวาไฮ Present Desu It has been millennia since the fall of Remuria, and its history has long faded into the mists of mythology and superstition. Legends tell of how before the birth of Queen, there was an empire known as Remuria. Remurians believed their king Remus would bring eternal prosperity to the islands of the high sea. However, the god king's seers prophesied discord.The greatest empire อันนี้คือการพรีวิวแมปใหม่โดยใช้ป๊าเป็นคนเล่าเรื่องเหรอเนี่ยโอ้โหจะไฮเทคไปถึงไหน derive the primordial plan from the cycle of the 7 days and winds blowing over sea and land, and composed a splendorous symphony based upon it. He believed that the polities could escape fate's judgment and attain eternal paradise.If they harmonized with his perfect symphony. But today, welcome to the Genshin Impact version 4.6 special program! Yay! Let's take a look at the trailer! โอ้โหทำไมOn เทรลเลอร์เลยเหรอ we hold barbecue dinners at the house. เดี๋ยว They hunt for food, compete with each other, even cooperate. เดี๋ยว They enjoy พูด participating in บาร์บีคิวมาซะน่ารักเลยทำไม feeling is ป๊า mutual. นั่งซะโหดเลย After all, it's always possible certain familiar faces will be missing from the crowd อุ๊ย the มี next วาน time ด้ a วยเมื่อกี้เห็น similar นะ event rolls around. Something has come up, and since it pertains to Cyrus and Cyno, I deemed it essential to inform you all. It was a great plan, shrouded in secrecy. We all gathered around and นี่ celebrated คืออะไร the นี่คือจะ revival กลับ of ไป our จุดเริ่มต้นของการที่ไซโน Power. โอ้โหได้รับข้างไงนะเป็นเจ้าหน้าที่มหามาตาหรือ needed for some sort of project. Project Stuja? Participating in the plan will lose a lot of members in the process. I did not anticipate we would meet again after presenting you with the gnosis. บอสต้องมีอารมณ์สิงห์รีขนาดไหนถึงเล่นเปียโนได้เนี่ย Unless ไวโอ absolutely ลินเปียโน necessary, เฉย I will no longer carry out any special missions within Fontaine. โอ้โหมุมกล้องอย่างได้มุมกล้องอย่างสวยมุมกล้องโคตรเท่ Everlasting as the moon! โอ้โหทำไมถึงเท่ขนาดนี้โอ้ตัดมาใจโง่ cannot be rescinded. ผู้ใด Do you have any idea what you're doing? You're hiding the very person Father has been trying to find. I really didn't mean to drag anyone else into this. If Father finds out about this, everyone involved is going to be punished. A traitor. Cyno was chosen, but he was not the only one. You'd like me to return my power? I'm really looking forward to this rite of duels. ฮะ The wisdom of Hermanubis would have been ours. อะไรเนี่ย I คุ want ณ you คุ to ณปรับไซ become โน่ the เหรอ next ผู้ king. ตายป๊า Yet you seem to have different ideas. เดี๋ยว Saying I have all the answers, but doing so will only bring us ทำไม further ป๊า away ดี from กับ being เด็ก a real family. Your words paint an optimistic picture indeed. Allow me to remind you, however, few among us are willing to sip from a glass filled with tainted ๆทำไมป๊าดีกับเด็กๆอ่ะ Drained of all impurities and returned to its cleanest form. Good things come to children who do as they're told, so I do hope you decide to tag along. There are many dangers ahead, and I, for one, don't โอ้ intend แต่ to ป๊า back ร่างดิวชั่นสวยมากเลยอ่ะ Disobeying โคตร orders เท่ from Father. So why have you backed us into a corner? No demonstration of loyalty shall go unrewarded, โอ้โห and no sacrifice มุ shall ม be กล้องอย่างเท่มุมกล้องอย่างสวยโอ้โหมาแล้ว True World of Fame ฟินสันไนท์เฟดโอ้โห Find your answer in the game. That's fair. Her story quest, Ignis Purgatorius, It's will be story released with quest version for Papa 4.6. Now, I don't want to spoil anyone's gameplay experience by saying too much about her quest, okay? But I do hope that travelers will be able to appreciate Arlecchino's unique charm after they've experienced her entire story.
Yeah. Version 4.6 will also introduce a new feature, the Focused Experience Mode. Now, if you use the feature while playing Arlecchino's story quest, then it will minimize the number of times that you'll be interrupted by characters or quest locations being allocated to other โอ้ มี quests. ฟังก์ชันใหม่ด้วย ถ้าเกิด Hopefully เล่ this น mode เคว will ส help travelers have a better ป๊า story อยู่แล้วมี experience, you know? เควสอันไหนมา อินเทอร์รับ That's มันจะบอกเลย right. And in the โอ้โห future, this function will become available for more and more quests. Besides this, yeah. Staring into my eyes is ill-advised. I can't promise you'll like what you see. อื้อหือ Transfixed! เฮ้ยทำไมเมื่อกี้ป๊าดูมีกลิ่นไอน้ำแข็งแต่เพลงไม่เข้ากับป๊าเลย เพลงดูสดใสสดใสกับที่โชว์มาเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหดูเอ้ยป๊าลอยได้ This is where you fall. ไม่รู้แต่เห็นว่าป๊าลอยได้เห็นป๊าลอยได้ I like how she Version 4.6, you guys ready? Let's do it! So All exciting! right, during the first phase of version 4.6, ตู้ Arlecchino, the ป๊า knave, มา and กับลูก Linny ชาย will เขา both enjoy a drop ค่ะ rate boost. กดค่ะ The all-new 5-star pole แล้ว on ก็ Crimson Moon Semblance will also become available. Also, สีแดง the แรง Wanderer ฤท and ธิ์จริง Baiju will return ๆ โอ้ in the second phase, so be sure to keep an สอ eye ง out. แล้วมุดต้อง Oh เอา my ไป gosh, that's so amazing. ดีมาก ดีมา Okay, ก so Aaron ข้าม and ได้ David, มีแล้ว any สอง other เดือ news you'd like to share? Actually, I do. Let's discuss the new weekly boss. That's right. We were ทำ just ไมต้อง talking หล่อ about เท่ how ข the นาด knave นี้ shows different faces to her family members and to outsiders. Oh. But in special แต่ป๊า circumstances, นี่ตีม she will สีแดง reveal แรงฤทธิ์มากเลยอะ That's right. Are you ready to see a new name? Yes, I am ready. I'm also ready โอ้โห เพลงต้องขึ้นมาอลังการอย่างนี้ไหมเนี่ยป๊ามีอะไรไม่เรียกว่าอลังการไม่หรอไม่อุ้ยอะไรมืออะไรหยิบมาโอ้โหโอ้โหกลางมันปีกแดงก่อนจะกลายเป็นปีกแมงมุมโอ้โหหมดแล้วมั้งเนี่ยโอ้โหธีมดีไซน์เพลงท่าแต่ละท่าอย่างน่ากลัวเลยโอ้โห Wow. Not even Linny เปลือง and สเตมิน่า Fremine น่า seen ดู this side before. So the knave is accepting. Two new artifact sets will become available อาร์ติ in แฟกต์ version ใหม่มา 4.6. อีกเลย Fragment อัน of เกิดก็ยัง harmonic ฟาร์มให้พี่ whimsy นิว and ให้ปุริ unfinished น่า reverie. ไม่เสร็จเลย Travelers who are interested in them should stay tuned for more ขอ information. ดูหน้าตาหน่อยสิหน้าตามันอะไรเนี่ย Oh, ทำ you're ไมแฟกต์อันนั้นหน้า finished. ตาคล้าย Okay, wait, how ๆของ come ไฟ your ไฟ avatar was so short? It wasn't enough ผิ for ด me. คนละเกมคนละเกม Okay, I actually do have other news to share. Ooh. Yes. In version 4.6, Sumeru City will be experiencing an unsolved mystery. Ooh. And for some reason, Oh. Cyno's gotten mixed up in it. ไซโน่สตอรี่เควสอันที่สองโอ้โห มาก่อนเวนตี้อีกนะเนี่ย Oops. Well, Cyno wanted to investigate personally because someone involved in the case has a very unique identity, and the two of them share a close connection. Sounds like there's some serious shenanigans going on. That's right. Is this a case where we get to use violence if the situation gets too complicated? มาแล้ว These are จาก all ทีเซอ very ร์เมื่อ good กี้ guesses, เชื่อได้เลยว่า but สตอรี่เควส I'll นี้ของ offer พี่ you โน่ one ตึง clue แน่น that อน you probably wouldn't be ถ้า able มา to กาว guess อีกมัน otherwise. ก็ไม่ได้ A เอ้ย mysterious youngster with connections to the mystery will make his debut during the case. And Cyno's friends are not just freeloaders น่า who กด only มาก show เลย up แต่ for แต่ตัวดูเป็น food. สีดาวนะ Tainari, ตัวดีไซน์ Kale, Alhaitham, ดูเป็นสีดาว and Kabe ในความคิด will วา all นะ come to support ดี him ไซน์ when ดู he สี needs ดาว So yeah, if you want to know more about what happens in this case, Hey, welcome back, everyone. So Hey. we've already told you the story of แอเรียใหม่ Arlecchino and the แอ House of เรี the ย Hearth. ใต้น้ำใช่ไหม So why don't we continue the story of Remuria, which you saw in the เร beginning มู of the เรีย program?
I would like this very much, please. Yes, you did such a good job. Encore, encore. A new area of Fontaine will open in version 4.6. Travelers will get to visit the village of Petrichor. Though, would there even be much to see on such a small island? Well, yeah, I guess this is where I'm supposed to really confidently say totally. ดู Right? Yeah. Okay, now เขา that เรียก you อะไร mentioned it, there's เขาเรียกอะไรดูมีความเป็น definitely โบ more ส to ถ์อยู่ this นะ village than meets แบบว่า the ดูแบบ eye, ผู้พิ right? ทักษ์เป็นโบสถ์อะไรอย่าง I เงี้ย think we're focused on the wrong thing here. This is where the kingdom of Remuria's remains lay at rest. So how big was เอ้ย such ตัว a อะไร glorious and prosperous nation, really? ตัวอะไรเนี่ยตีได้หรือเปล่า I เอ้ย mean, อะ this ไร little town looks a whole lot ทำไม bigger. มีแมวมาด้วย Well, that's a neat trick. Anyway, this is where we'll meet a talking cat. With its guidance, we will be able to see the civilization that vanished thousands แพ of ท years แพทนี้มีแมว แพท my แพทนี้มี God, แมว แพทหน้านี้ก็มีแม Anything ว for a talking cat. แมวมหัศจรรย์ As Aaron mentioned at the beginning of the program, King Rili. Ooh. Meanwhile, a forgotten statue sits in a recess Bato of the mai fated ma. castle, silently ทหาร proclaiming the immortality จะบอก and ว่าทหาร glory ม้า of a great เล่นดนตรี civilization ก็ว่า that กระ awaits ไร a อยู่ warrior who would dare challenge the majesty of the ancient ruler. Oh, yeah, that's right. The statue of marble and brass will soon เป็น be เขา coming เรียก as นะ a boss. You can earn all identity sorts of ของ materials if you จากเขาเรีย manage ก to นะ beat it in a จาก challenge. สมัยโบราณ I'm กาล so hyped for it. โอ้โห Oh my gosh, yes. And ตี David, เราอ you ยู่ did แล้วเข้า such เข้า a ใกล้ปุ๊บ great ตี job เราเหมือน introducing it. That was ปู great. ซี That อิ๊ว was เอ้ย great. ไม่ใช่ปู Wait, ซีอิ๊ว but ปู quick question. How do ปู we ซี even ฟู้ get ด to เลย such a remote little island? That Ni isของ a great ป๊าป๊า question. ใช่ไหม Travelers who have already completed the third act of the Archon quest, Song of the Dragon and Freedom, will automatically unlock a teleport waypoint in the village of Petrichor. อ๋อ Hopefully this helps ถ้าเกิด travelers ว่า when exploring ผ่าน a เคว new สเวน area. ตี้บทแรก I've heard that ไม่ใช่ this เควสเวนตี้ feature เขาเรียกไง will เควสที่พระเจ้า return for ที่ many new เราไป areas in the กับเวน future. ตี้บทแรกแล้วก็สามารถเทเลพอร์ตมาตรงนี้ได้เลย All right, that's all the information that we haveความ about เจริญ Fontaine for now. Welcome back, everyone. Hey! Okay, กิจ I กรรม hear that a แจกโก musical โร่ฟ tour รี is coming to เดี๋ยวจะ Inazuma, ได้ and the โอ้ยอย่า organizer บอกว่า is เกียรติเครื่อง none ดนตรี other than น่ะพี่ Arataki Ito himself. ข่าวนี้เป็นอะไรนะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะท Max, would you like to ำ tell เป็ด us เหร more อ about ไม่ it? ไม่ใช่ทำเป็ด It อะไร would ท be my absolute ไม่ pleasure, ไม่เดาดีกว่า compadre. สรุป So ว่า I ได้ got a เครื่องดน question. ตรี Does เพิ่ม everyone มาใช่ still ไหม remember Dvorak? Musicians out there. Are you now? หน้า Well, ตาก็ since ดูมี you're ความ so ตลกอยู่ excited นะ about it and the festival, why don't you help launch the Arataki Rockin' for Life tour to Force of Awesomeness? All right, there's ไหน three steps to 4.6 preparing for เรา the มีเพลงอะ festival. ไรให้เล่นเพิ่มเติม Number one, โอ้เพลงของนี่ Extreme Carnival Ensemble. We can practice getting into the flow with some rhythm games while the stage is still coming together. Wow, those keys look really unique. Yeah, they really are. อยากเข้าไปฟัง And เล the ยว่า second ตอน task เล่น is ไง called the Trillion มัน Trinket เสียงออก Trawl. ยังไง Say that 3 น่า times fast. The Trillion Trinket น่าจะ Trawl. เป็น The เสียง Trillion มัน Trinket น่า Trawl. ดู The แต่ Trillion ว่า Trinket Trawl. ท่าเป่าคือท่า We เป่า can't สบาย have a rockin' music festival without a rockin' venue. So, travelers will be helping Dvorak spruce it up with his list of items. It's a piece of อืม cake, กิจกรรม right? หาของดี And ดีไม่ได้กลับไป lastly, แมปเก่าไม่ได้กลับ we have the แมปเก่าไป meaning หาของนาน of มาก melodies. Can't have a party without adoring fans, so we gotta invite fellow music lovers to come jam with us. After listening to their tunes, we can restore the missing music notes. Oh, so we'll be able to hear them sing. That is super exciting. Yes, that's the point. Music กิจ gets กรรม you เกี่ยวกับ pumped เสียง up. เพลง And after we've ระห rocked ว่าง out to the เป็นคน pure ที่ spirit หู of เพี้ยน awesome listening Inazuma จะรอด over ไหม in เนี่ย Mondstadt, we'll be dancing to a tense and thrilling tune. Hold up. What do you mean by tense and thrilling? Does it mean กลับ anything ไป if I มอน say สเตอร์ Wind Trace, Seekers and Strategy has กิจ finally กรรมส arrived? ถาน I love Wind Trace. And yeah, it can get a little tense at times. อีกราทนาย The ใน new เมื่อ name implies that the เรา game has ของเพื่อน undergone some ก็เท mechanics ไปแล้ว changes, yeah? ไม่เป็นไรเราไป You're เล่นกับ correct. คนแปลก That's หน้า very intuitive of you. Thank you. Yeah, you'll be playing hide and seek as rebels and hunters, just อะ like ไร before. เนี่ย But there are a few new rules. Yeah, when rebels are captured for the first time, they'll be exiled to the surveillance zone for a short period of time. Now, they will be automatically freed after their time out, but also their friends can try to help them escape the zone early. But if you get sent to jail twice, ช่วยเพื่อนได้ you're ด้วย deleted from the game. Oh, that does sound โอ้ tense ถ้า and กดไอ้เพื่อน thrilling. นั้นคือเราโดนจับแล้วเรารอดใช่ไหมแล้วรอให้เพื่อนมาช่วย โอ้โห signaling devices, which will prevent ใคร nearby จะมาช่วย rebels ตัว from disguising or concealing themselves. The rebels' goal is to repair these devices while also avoiding capture. Once they repair 4 devices, they win the match.
Oh, and rebels can work together to repair these devices. อันนี้ไม่ใช่แค่อยู่เพื่อรอด Hunters will either need to prevent the rebels from repairing the signaling ไม่ใช่แค่อยู่เพื่อเราต้องซ่อมเครื่องด้วยนี่มันอะไรเนี่ยฮะเดดบายเดดบายกับไอเดนเหรอโอ้โหเขาก็เข้าใจประสานเขาไงนะเอาเกมเพลย์แบบว่าเดดบายกับ Identity View มาประสานเกมจริงๆได้โอ้โหซ่อมบอกเลยเดดบายกับ Identity View ชัดๆ In fact, the device will even be marked on the minimap. Ooh, okay. So that means that repairing the devices will expose โอ้ your location. ถ้าเกิดซ่อมก็ Oh my gosh. คนล่าก็รู้ว่าอยู่ไหน These sort of unexpected risks that can be the most nerve-wracking. จะบ้าตาย This would be super interesting to play. Yeah. Oh, absolutely. And in another event, travelers will receive a Event rather ใหม่ strange commission. What do you mean, rather strange? What I mean is, there's a chef who's famous for using unusual ingredients, and he wants to make friends with a pyro Regisfine. ฮะ Oh, yeah. And ไป not เป็น just เพื่อนกับ a ดอกไม้ pyro ไฟ Regisfine, he also wants to befriend อะไรเนี่ยอีเวนต์อะไรเนี่ยไปเป็นเพื่อนกับดอกไม้ไฟ and a jade plume terror shroom, and moving on, travelers should be familiar with our กิจ next ลีลัน event, Vibro Crystal กิจใน Application. แคสซิล It seems like the event involves connecting different vibrating crystals in order to generate different effects. Aaron, I am so impressed by how intuitive you are. Oh my gosh. Thank you. That means That is so much incredible. coming from you. จำไม่ได้ว่ากิจเป็นยังไงแต่รู้ว่ากิจ I ลีลัน meant it. Each round requires 2 teams. อ๋อ Before each กิ battle, จ you can set up กิจ Vibro ทดลองตัว Crystal ละคร Harmonics นี่เอง plans for each of your teams. กิจ This ขา will ยตัว allow ละ you คร to นี่เอง receive different combat buffs when you combine transmitter. Also, the Genius โอ้ Invocation การ์ด TCG มาใหม่ event, การ์ด the เก่า Forge เก็บไม่ Realms ครบเลย Temper, โอ้ will be การ์ด returning ปู in version 4.6. ซีฟู้ดมาใหม่ The เนี่ย Heat of Battle mode will also receive an update, so don't miss out, อบีเท duelists. เราจะมีใครไปเล่น And มัน there's ไหม going to เนี่ be ย an overflowing mastery event, อันนี้ก็ so ส you มุด can อัพ more พรสวรร easily ค์ train คุ up ณ the สอง characters who need the extra boosty boost. Welcome back, everyone. มาบท Next ความ up, เจริญ we're presenting some information about นี่ improvements แกอะไร for หม้อ different ไม่ใช่ in-game หม้อการน้ำชา systems. เรียกหม้อเฉยเลย We have some updates for the Serenity Pot, such as the Quick Obtain feature. Instead of having to navigate a bunch of menus, you can use this feature to put all missing furnishings into a queue, where you can use one click to purchase any missing components and then craft your desired piece. Ooh, that does โอ้ actually sound คือ very แบบว่าในเซต confusing. ไหนที่มันของขายสามารถประมาณว่าคราฟได้ The เลย avatar ทันที system โอ้ will โห also be updated, so you'll be able to ความ use เจริ more ญ portraits of your อ familiar ยากได้มา friends นาน as แล้ว your โอ้ยแล้วก็ profile เพิ่มไอ picture. คอน Oh, that mask is Hanachiru Sato, isn't it? Mm-hmm. Oh, and there's Arama, Ui, and ang the loo. Thunderbird, and Rue, and more. This is amazing. So many Oh, more. I'm sure yeah. lots of travelers like Ui, them. no. Treasure Dai, compasses khổ have chưa? also been updated. Chưa nè. Its markers will be displayed on Soraya. both the large map Mấy cái Soraya. and the mini map. The compasses will Bye. also include information about อ่า different แล้วก็มี Sweet. Way more กล่อง intuitive. โชว์ในแมปมาแล้ว It's time to กว่าจะมา eradicate all บอก the เลย maps with 4.6 ใช้เวลากี่ปีมา 99% เนี่ย 3 exploration ปี progress. Heck yeah. Exploration! Eradication! แต่ว่า Now that ไอ้ we've กล่อง gone over เนี่ยมัน some updates to the เขาเรียก game นะมันโชว์ systems, กล่องที่ it's ซ่อนอยู่ time ห to รือเปล่า talk แบบ about กล่อง some ที่ต้องแบบแตะ Genshin นู่นแตะ Impact นี่อะไรเงี้ย soundtrack ถ้าเกิดมันไม่โชว์ ก็ต้องใช้ไกด์อยู่ดี Yeah, that's แล้วก็อัลบั้มใหม่ Genshin มา Impact's third Fontaine OST, Cantus Aeternus, will debut during version 4.6. This album features original music created by the Hoyomix team for the new region of Fontaine and related content. Music is my favorite. So Oh no, y'all! It looks like there's nothing left for us to present. I know. So หมดแล้วเหรอ I think that means it's time for this special program to come to a close. Say it's not so. Is there anything else that y'all would like to share with all the travelers who are watching? Yes. What? This was so fun being here with you today. I'm so glad I got to be here with you guys. It's Fun, guys. such a great Thank you. time. So thanks for being here, and I think that's all we've got for this program. So we will see you all in game. See you guys in the game. Bye-bye. เย้เจอกันในเกมค่ะ บ๊ายบาย ปิดสารนะจ๊ะ